Channel Ensera enggau Jerita Tuai ditusun sereta dikeluarka Richard Dias anak Changgan. Tabi menyadi, selamat betemu baru ba Ensera Junau tusun ke 18. Lalu kitai neruska Ensera Junau tu ke ujung ke agi laban aku nemu endang kita udah nganti tusun ke 18 munyi ku aku kemari. Nya alai ba pun tu aku enggai enda madah, enggai enda bejaku mega baka ke selama menyadi au. Huh anang nganu aku ku selalu nyebut nya. Tang endang segi patut, endang segi agih iya. Meri terima kasih ngagai bala kita ke semampai nyukung ne ngelawa channel aku tu. Ngagai sida ke baru-baru, aku mega meri terima kasih ngagai bala kita ke udah subscribe, udah nekan luching. Ngagai sida ke udah share ba Facebook, link, ooh terima kasih besai ngagai bala kita. Ngambi ke bala mayuh nemu. Kitai bisi ensera junau mega bisi jerita tuai ba channel aku. Nya alai ngambi kenda betangguh aku lalu ngelabuh ka nusun ke kitai ba genteran tusun ke 18 ensera junau semalau lemai. Tang sebedau nya aku enggai enda madah ngagai bala kita ke baru ke rembus ba tusun ke 18 tu ensera junau semalau lemai tu anak kemping padi menyadi. Ti kita ka nemu enggau silik, kita tau bepun ari tusun ke satu. Ukai laun nya enda. Tiap kali kitai ngepun kediri empu utai nya endang keterubah kitai nitihka orang. Begadai-gadai mah diau. Terima kasih. Huh, ukai nganu kita ke laun ka dudi ka. Bedau kini, sigi enda kala laun kitai wai. Anang malu. Ari pun tusun ke satu kita ninga ambi kenda betebuk-betebuk. Nemu kita ari piah ensera junau tu. Nya meba tusun ke enam bela ke 17 aku ninggal ke kita ba genteran junau ke niki anak raja. Ar tiki anak raja nya menyadi tiap-tiap tangga bisi tangga tujuh churak nya. Dia da tubuh junau lalu bebali. Tangga ke satu, kedua, ketiga, keempat, kelima, enam, ketujuh anai baka kira petara ne kedai. Tubuh iya bebali nyadi kering, sigat endang sebaka amat enggau orang Panggau Libau. Nya medatai da langit udah niti tangga ketujuh. Nya baru iya meda siti rumah panjai orang. Chukup panjai. Anyu ngenung tudah junau meh nya meda pemanjai rumah panjai nya. Enti dipelaba ka iya, ari setak ujung ngagai setak ili. Huh. Tusah berunding kada ulih titi iya. Rumah panjai nya setengah hari. Ni jaku kelembung kitai nya wai. Nadai kitai tu nemu ba iya ensera. Huh. Enti munyi ku orang kelia menya amat tak sehari tajai ngakak terebai niti rumah panjai orang Panggau empa pemanjai. Ba jerita tuai nya menyadi. Tang ba ensera tu ku enggai nyadi ngelembung munyi nya. Huh. Segi baka iya. Nya meh tudah Junau meda ke bisi rumah panjai iya endang melaba ke nya rumah panjai orang Panggau Libau. Laban iya nitih ke jaku. Ibu iya Kumang ke ngasuh iya niki nengah anak raja tujuh serak nya. Nya meh lebuh iya ke datai kediri empu, dia iya merati-merati ke rampa menua nya. Empai iya lalu te bebegah bejalai da bakih laban menua orang ke nyelai peda iya. Nya meh udah nya lebuh Junau ke bejalai merati ke rampa menua nuju rumah panjai. Nya meh junau. Ninga munyi orang ke tachuh meh nya. Ni. Oh tachuh sekeda nya dinga iya manjung mega. Huh nya begugu munyi panjung orang ba menua nya dinga iya. Nya meh lama agi semak agi ba rumah panjai. Dia iya ninga orang ni ke ketawa. Ni ke betempap jari mega orang da dinga iya. Nyadi orang ke munyi nya nadai ba rumah. Enda tuju ke jalai pendai dipelaba ke iya. Laban din bisi jalai pendai ba baruh din. Nya meh sekumbang ke merati-merati ke utai nya, dia iya depeda ka apai tuai orang siku. Menung berumban ke kenjan ka niti jalai pendai. Orang nya berumban menyadi nuju jalai pendai ne, pendai orang di Panggau Libau. Nya meh Junau lalu nanya. Aya, nama pengawa sida nya tachuh deh aya? Pia deh ko Junau meh nya betanya ba apai tuai ke bebansa enggau iya. Nyadi apai tuai nya lalu merening Junau. Lama iya mereti ke Junau menyadi. Laban iya enda kala meda orang baka Junau ba menua sida nya dia. Ukai enda temu kelala ne. Orang Panggau sigi ngelala sida iya serumah. Nya meh orang nya lalu. Nanya iya, Iya sapa dih deh Dum? Enda kala aku meda dih ba menua kami ditu, tentu dih ukai kami ditu. Pia deh ku jaku jaku orang nya. Udah nya, Junau lalu madah ke diri empu. Nyadi aku tu kasuh ibu aku Kumang nemuai ke menua Panggau Libau. Bejangka ke ku aja tu aya engka tu menua Panggau Libau ku ibu ku Kumang. Nya mah apai tuai tadi lalu nyaut iya. Nai amat igat amat dom menua Panggau Libau meh tu. Bisi ibu di Kumang nerumah dia pelaba aku. Tau nuan lalu ngelawa iya. Tang enti nuan ka nanya ka pengawa kami Ke benung orang ke benung tachuh nya. Ooh besai pengawa kami wat. Aram ga nama deka enggau aku meda kin. Pia da ku jaku apai tuai nya ngagai Junau. Ninga jaku apai tuai nya ke munyi nya menyadi Junau lalu ngenung. Lama iya enda tepansut ke jaku berunding. Ka meda orang kin tauka iya terus ngagai rumah panjai. Nya betekala nya iya lalu ngingatka jaku Kumang ngagai iya. Anang ngetu sebarang dum. Lalu terus ngagai rumah panjai kitai. Nya, munyi nya ku pesan Kumang ngagai iya nama nyadi, ingat kita pelaba aku. Kadang-kadang Junau tu enda mending ku deh. Huh, tusah Junau tu. Tang laban iya ngira nya ibu iya bejaku ukai orang sengapa. Mending iya meh tu. Nah, enda ngawa iya. Nuan ga dulu mupuk kin. Aku ka lalu terus ngagai sida ibu aku Kumang kin. Iya ni indu bilik sida da aya. Pia da ku jaku Junau meh nya mereti endar ga Junau. Nasit deh mereti Junau ba entang tu endang muji dia meh lakau. Pia kita nyadi. Ha. Udah nya. Ninga Junau ke munyi nya nya mapai tuai nya tadi nadai ga mega mantah iya. Junau lalu niki ke rumah panjai. Untung Junau maya nya menyadi laban enda mayuh reba rumah panjai. Laban orang ke rami richah dependai din ba menua orang pendai Panggau Libau din deh. Ari titi rumah nya iya ngiga Ruai Kayung munyi ku jaku kerepadah ibu Kumang ngiga bilik ke bepintu ke tapang. Ari pansa ruai siti dijenguk iya empai gia tepeda. Pansa ruai siti dijenguk iya empai gia tepeda. Oh pemanjai rumah ke dititi iya nya baru iya ngenatai ke diri empu ba tengah rumah. Nya baru berati ke ruai ke chukup nyelai ari ruai orang bukai. Macham utai ke nyangking belah pun tiang ruai dia. Huh, chukup. Nya mih berati ke pintu pen nyelai mega. Ukir daun pintu endang enda sebaka enggau orang bukai. Tentu tu ruai sida ibu tu. Manah ga ku tu lalu kitu. Pia deka runding iya. Laban iya endang enda dapat enda dasuh Kumang duduk ba endur bukai menyadi deh. Nya mih lalu kia. Sepengudah iya ke tama ngagai ruai, pening perati ke semua. Pun tiang, ke atas, ke dinding, huh nya engking magang. Keruntuk antu pala. Nya mih lalu terus ke bilik. Ngagai kebak buka ke pintu. Ba mua pintu iya lalu nyenguk meratika orang. Ni orang tu? Pia ku jaku iya. Perati ke iya nadai ga orang. Tama mega iya ngagai bilik besai. Nadai bemunyi junau menyadi. Ti baka kitai nemu kitai ngangau. Oh ai, bisi kita da bilik pia ke jaku kitai tang junau tu enda. Endang nadai bemunyi. Nemu kita nama kebuah enda bemunyi? Nah, laban ibu iya nadai ngajar iya baka nya. Nya alai junau tu lurus bendul ga mimit junau entang nya. Nama utai ke dipadah ke orang munyi nya iya baka nya. Kadang-kadang iya ngelaban orang. Tusah ka dibacha kitai pendiau junau tu laban iya ukai mensia ke bendar baka kitai tu laban iya setengah antu. Nya pendiau junau baka nya. Nya melebuh ke datai di bilik. Ada diperatika bilik. Amat nyu betusun tajau dia. Macham utai ba bilik nadai utai ke nadai. Rengka lama kelia bisi memagang. Udah nya meda orang ke nadai ba bilik besai, iya lalu ngelawa bilik dapur. Datai ba bilik dapur mega meda nadai orang ga. Tang, utai ke ba tengah bilik dapur nya endang udah bisi betangkup utai nya dia. Ni orang tu. Kada enda sida ibu sida aya tu enggau redai din. Pia deh ku jaku iya. Lebuh ke meda utai ke betangkup nya, Nya mih nguji nyilak ko tebak ko tai nyadi dah. Perut dah berasai belapar ba kiah iya nadai ngerunding utai bukai. Ngerunding ke ngerimpu ke ka makai. Nya baru dikebak ke tudung lauk nya tai dempa nya nya baru iya berati endang amat bisi pinggai sigi asi lauk ai segelas engkah orang nya dia. Tentu tu udah disediaka ibu Kumang. Iya nemu aku datai sehari tu. Pia deh ku ati iya meragam ku utai ngapa neh enda nyawa laban nyawa deh bam iya junau. Tuyu deh nya. Ti kitai nadai ka makai utai sengapa. Nya meh lalu nudok kediri empu menyadi meh nya. Sekumbang iya ke duduk, iya ngawa asi makai nya. Nya baru iya ninga rejat orang ari ruai nyin. Lama agi sema agi rejat rejat orang nya kejung nyu tama ngagai bilik besai nya baru iya malik merening. Endang enda salah. Orang ke kala dipeda iya, ibu iya Kumang empu. Nya meh Kumang lalu nanya iya, Ndai, lama deh datai dum? Ku Kumang nganu iya. Nah baru datai ku tu ibu, nitihka jaku pesan di. Baru datai amat amat. Nya meh perut tu tak berasai amat lapar sekumbang ku ke niki kitu ke. Nya aku, nyunda ga aku betangguh. Kira ngintu diri empu. Pia deh ku Junau. Nya meh Kumang madah ke iya enda ngawa nya dum laban nya sigi tudah disedia ke aku. Endang nganti penatai di ga utai ke nempa nya aku nemu nuan datai sehari tu. Pengelama seduai ke berandau Junau pa tembu makai. Nya meh ibu Kumang madah. Nadai orang ditu dum rumah panjai tu din pendai din memagang orang. Nya nuan meda pendai tu rumah panjai tu sunyi. Enti orang nadai pengawa em nadai sunyi beketu. Sida aya di pendai din magang nya. Ninga kumang ke munyi nya, nya meh junau lalu nentu ke. Enda iya nama pengawa ra pendai din din. Ibu, enta chuah dinga aku bisi ku ninga tadi. Tak aku ingat pesan nuan, enggai ga ku ke bukai ke dulu. Enda tau enda ke bilik kitu. Bisi dum. Endang bisi pengawa orang din. Nya meh aku mesan ke nuan anang guai ke bukai ke. Laban aku mega ka silik utai dipadah ke aku tang enda tau didinga orang bukai. Nya alai, kala ke nuan aja ke ba mua aku, Aku enggai enda madah mekat nuan dulu nama utai ke patut digaga deh. Munyi nya deh ku jaku Kumang ngagai Junau maya nya. Nya meh ko jerita Kumang lalu madah ke iya semua utai ke enda tau enda dikereja iya. Munyi tu ku jaku Kumang menyadi. Dom. Nyadi penguji. Penatai nuan ba Panggau Libau endang berengkah ari sehari tu. Aku enggai enda madah ke nuan dulu. Laban aya nuan Keling, aya nuan Laja, aya nuan Bungai Nuing, aya nuan Pungga, semua sida tu deka nguji nuan. Nya alai aku ngarap nuan dua manang enda nakal. Gasak uti, gasak tundi sida aya deh. Nyadi pengawa ke ba baruh din, ba pendai din, nya kena orang nyambut penatai nuan nya dum. Enggai ke nuan enda nemu. Nasit nuan enda ke pendai kin ke dulu, nuan mending ke jaku aku. Nya alai beketu dum. Nyadi de pendai din, orang benung nyabung. Lagi, orang deka ngemai nuan nyabung. Nya alai nuan anang ngumbai diri empu ngelala orang nya dum enda di ngelala orang din. Enti orang ka ngemai nuan nyabung, ha kingat ke dum. Enggi orang din semua enggau orang din dikebat ke taji magang-magang. Enggi nuan enda tau betaji. Laban manuk kami Panggau Libau segi enda tembus besi. Kingat ke dum. Ha. Tu dikena nuan lagi utai ke suak aku tu. Tu kena nuan ngelaban orang. Nyadi manuk kitai ke bebaruh tanyu din bisi udah dikurung aku din. Nya ambi nuan enti orang nguji ka ngelaban nuan agi. Pia deka jaku Kumang ngagai ngagai Junau nyu ngenung Junau menyadi. Huh? Laban penatai iya tak lalu duji bala orang Panggau Libau. Nyampau meh orang Panggau Libau ai. Ni? Ukai kenda berantu ra menua nya. Tang nasit Kumang madah ke iya semua pekara. Nya meh iya berati ke nama utai ke desuak Kumang. Ketaji manuk iya. Neh lagi meh kitai ninga menyadi neh. Lagi ku madah kita nama ketaji manuk. Tudah Junau tu. As pengudah ke makai tembu ngintu diri nya baru Junau nurun ngagai pendai kin. Iya endang udah besedia enda udah ngadang. Semina deh enda ngelala ni bagi siku aya iya Keling, ni bagi siku aya iya Laja nadai nya enda temu iya. Tau bejalai mih tubuh murus nurun kai kin ke sepengudah ke dibekal ke Kumang taji manuk iya. Udah nya datai deh Kelang Sabung. Nya meh meda manuk orang din. Amat nyu midat midat manuk orang din. Benung orang tak nyabung ama ama amat nya din. Sekeda kalah muchau mega masa mua sekeda. Nya menggi apai Jais. Amat tu nya. Mati manuk aku. Nadai guna-guna anu pi ngelama tu. Ni nadai tuju. Pia ku jaku Pak Jais meh nya ngutuk manuk iya ketegal ke alah nyatup manuk pandak segata. Gila manuk pandak nya. Nadai guna ngaga diri kering manuk pandak. Pia ku Apai Jais bejaku. Iya ngutuk diri empu ne. Alah aja mah manuk pandak segatak. Nya meh orang bukai mega bendar ngebat taji. Meh nya manuk sa ngelai, manuk sa tutung. Ooh orang Gelong bisi magang mega enggau sida Panggau Libau. Bekebat ke taji manuk. Lama Junau merati ke ari jauh da nya ai mansang semak semak agi. Datai dia benung iya ke meda orang da bekelang neh. Ada da tegu orang belakang iya. Adum. Ko pai tuai siku nanya iya. Enda baru datai dih. Au baru datai aku aya. Endang baru datai amat amat. Enda ni manuk deh enda debai deh. Pia deh ku sekeda nya nanya tudah Junau. Uhh. Ukai datai tak batang ka nyabung ku tuai aya. Enda tang tang rindu ngulu pengawa kita ninga kita tachuh kerami nya meh aku ke datai tu. Pia deh ku jaku iya nyaut ne. Nyaut apai tuai ke nanya iya. Udah nya bejaku baru Junau. Ni mua hari ni orang ke balat menang daya, orang menang nyabung. Dah nya nyaut petuai nya. Ii. Dini alah laban orang Panggau, Dom. Kami ari Gelong nyin. Bendar enda kami ngelaban sida iya enda malah laban. Pia deh ku petuai nya nyaut iya. Ni orang ari Gelong nya. Gelong batu nakong nyingit nyingong nyamban nerabang. Ni. Sida iya belaban enggau orang Panggau nyabong. Tang menda entu tan gasak ke manua orang Panggau. Nya mapai tuai nya madah ka iya. Nani manua didi gat. Majak apai tuai nya nanya. Kami ari Gelong nyu majak ka ambih manua kami tu. Enda entu tan gasak manua sida ari Panggau Libau tu. Manua sida Keling. Manuk sida bungai nuyang tu deh enda ngelaban ngan sida tu. Tak nadai sekaki kami tulih mintis gasak sida iya. Pia deh ku jaku sida nya. Apai tuai nya ngagai iya ba belalai seduai bejaku enggai ke didinga orang. Tisi seduai mimit menyadi. Nya meninga ke munyi nya apai tuai nya ke ngansak iya ngambi manuk lebuh ngira enggau orang Gelong ke nyuka ambis. Udah nya baru Junau madah. Ti pia iya tau mega setanah ga kitai. Aku ukai mega orang Panggau ditu. Enti manuk kita nyu nadai agi. Ka penda nyabung manuk aku mega manuk aku ukai nya entu ta uhh enda nemu madah ke nuan nama bulu manuk aku nya. Pia da ku jaku Junau. Nadai Junau nya nemu macha bulu manuk kemaya Junau nya kala nyabung ne menyadi. Huh. Manuk kada kala meri makai manuk. Ukai nya bisi ba lubang batu ditupi manuk nadai. Nya mah ninga tudah bujang junau nya ke madah ke tadi empu bisi manuk. Nya mah pai tuai orang nya lalu enggau iya ngambi ke dini manuk. Nah dini manuk nuan digat. Din bisi manuk aku. Din ba baruh tanju rumah panjai. Pia dek ku jaku Junau. Ti baka nya aram tua ngambi. Ada nyau meh seduai ngambi manuk nya menyadi. Nani deh nyin ba baruh tanju sida keling. Pia dek ku Junau. Nuan anang macam-macam. Ukai manuk andai nya. Manuk orang Panggau tu. Aku enda berani ngambi manuk orang Panggau sengapa. Anang ngumbai nya ngedi. Anang ngumbai nya manuk ditupi dei. Pia deh ku Pai Tuai enda. Segi enggai aku. Enda ambi aja tua ti nunda berani aku ngambi. Pia deh ku Junau. Ha nyu ngeleput. Tudah Pai Tuai nya meda Junau ka ngambi manuk ke kurung ba baruh tanju sida Keling. Nadai Pai Tuai nya nemu cherita ne bakih. Manuk nya endang udah diungkup Kumang. Ne kena tudah Junau nya. Nya meh Junau lalu kin. Dambi iya manuk. Huh. Empau gamal manuk ke dasuh sabung kumang. Nyu kaka. Gamal gamal manuk. Bulu iku ke nyu bichai-bichai jai amat. Nya meh Junau enda arap lalu iya ke manuk nya. Nama ibu tu meri aku manuk ngenyai-nyenyai tu. Nyu baka ke enda chukup makai. Peda betis muti ke enda nama nya nadai pengelurus lalu kaki manuk nya daripada iya. Nya meh iya lalu ngemai ngagai apai tuai nya. Nya meh apai tuai ngerecham mua apai tuai nya berati kaki manuk ti sia nadai ba nama manuk ti bansa tu rigat. Nang kami ke manah hari tu ti sia enda malah ngelaban orang Panggau. Nadai meh aku tu nemu aya. Iya kita ditu bintis manuk laban ti sia pia ukai manuk ke dibintis ti sia. Pia ku jaku Junau nimbal aya nya tadi. Enda igat taja pun ukai tisik ke sabung tang tisik nya nasib nya igat tengan nuan tu. Pedih enda tu tengah nyadi dibacha. Pia deh ko pai tuai nya. Enda uji kaya ketegal enggai nyadi bacha mih tau disabung kitai. Pamai ka nyadi dibacha ku dih. Ti bacha enda meruan ka alah aya. Tu laban iya enda entu ulih bacha tua. Huh pelaba aku bisi nasib tu. Pia ga ku Junau ngumbuk pai tuai nya Junau kemaya kala ngeleka ke manuk menyadi. Iya semuti nitih ke jaku ibu iya Kumang aja. Nya apai tuai nya bejaku baru. Malu ku ngeleka ke tu dum. Anang ngeleka tu ba kelang sabung ti dipanduk adi lembau meh aku makai manuk tu. Tengah nyadi disuap ga mah manuk tu ti dempa. Pia ko pai tuai nya, anang ke ka nyabung manuk nya. Lama seduai betalat ke nya menyadi. Tang ngai nyadi laban ngurang gelung nyema ja nadai agi manuk. Pia da ku jaku pai tuai nya ni. Enti dipanduk enda masuk ai makai manuk nya. Nyampau pema nyebut diri empu enda masuk menyadi. Empa pengenyai gamal manuk nya nya. Kada tu dapat engkukuk. Pia da ku jaku, meda manuk ke bekenya. Nya bechai bulu iku bulu sayap semua. Nadai manah lalu. Ney nya aja ke pemisi aku daya nya mebai tua. Aram tu mupuk kin. Pia da ku Junau madah ga petuai nya. Enda iya meh seduai datai kelang dia menyadi dinga orang lalu ngangau. Sapa ke ka nyatup manuk laja maya nya. Ni orang ke ari Gelong ke berani nyatup manuk iya besai manuk laja menyadi. Hei. Ukai enchi-enchi mai pemesai iya. Bulu ga manah. Tisik ga meruan. Nya meh ninga bela enggai nyaut. Tudah Junau laban ke memanchal. Enda aku manuk aku nyatup ngedih aya. Junau kai ngelala nya ke laja enda ngelala. Ni manuk deh deh. Pia deh ku Junau nanya aya iya ke ngangau tadi neh. Nya meh tudah laja lalu ngemai manuk tama gai kelang. Amat nyu puchat kelat Junau meda manah manuk Laja. Nya baru Laja ngangau kia. Nah bai kita ari Gelong dom. Bai kitu ka. Ni ngenuan tadi ka ngelaban enggau aku. Nya mah taji ngi Laja kita amat nyu perenching. Taji ngi Laja empa penajam. Enda temu besi nama meh besi. Tekang besi meruan manah amat. Meh beselut enggau emas. Endu perenching kuning. Kebat ke dia meh taji idum. Pia deh ku Laja. Nyakap tudah Junau. Nya meh tudah Junau. Belubah iya mantai ke bungkus taji iya. Nya meh kelebuh ke mantai ke bungkus taji iya penyu ngaru pala menyadi. Nei lapa deh. Nemu kita nama utai ke suak kumang? Nya. Nya mah ku enggai enda madah kita. Umbang resam suak kumang. Delancham kumang resam nya. Eh kulit resam derancha delancham kumang. Ukai besi. Nya asuh kebat ke ba kaki manuk. Nya memeda nya bekenya apai tuai ke ari Gelong tadi amat nyu. Huh nyu ngerecham iya malik taji ke bantai ke tudah Junau. Deh tentu tentu ke iya nyengala tu taji dom. Nai taji metu aya taji. Nukai penyukit tinga nya dom. Tusah kitai nu kedi. Sangka apai tuai nya penyungkit tinga Junau. Hei parai kitai. Engka mih ke ngena besi nyabung enda lah ngelaban enggau orang Panggau. Ngedi nya taji nyebaka penyungkit tinga kena deka ngelaban enggau orang Panggau, dini nya ulih ngelaban enggau orang. Pia deh ku apai tuai nya nganu iya. Enda uji kaya. Empai temu taya penyungkit tinga. Parai bai di Junau. Ba menyadi ba tusun ke 19 kitai ninga. Taji Junau penyungkit tinga nya ngelaban manuk Laja. Ha betemu baru kitai ba tusun ke 19 au bah mupuk dulu aku. Terima kasih menyadi.